Ketika berkelana di lautan es, gadis ini menemukan seekor anak penguin yang terpisah dari kawanannya. Hal itu membuatnya merasa iba. Dia memutuskan untuk membawanya pulang dan merawatnya. Selama di rumah, penguin itu seperti sudah dianggap sebagai sosok anak baginya. Dia begitu sangat menyayanginya, bahkan dengan senang hati menyuapinya makanan. Walau dia sadar bahwa penguin memiliki sifat yang mudah stres, dia sesekali membawanya bermain agar setidaknya hewan itu tetap ceria. Begitupun saat malam hari tiba, dia selalu menyempatkan waktu untuk menemaninya tertidur. Walau sulit baginya untuk kelak berpisah, gadis ini akan selalu senantiasa merawatnya hingga siap melepaskannya kembali suatu hari.